Central sorkar pra plastic pollution control kuribole bishi sal planning aro preparation kurina sob state te single use plastic jula toh bon kuri dishe, July 1 pra shuru kuri kena. Sob state te plastic jula bon kura nishina, Nagaland te bi single use plastic ban tu effect hoishe. Hoile bi market te single use plastic tu etia bi khula khuli jula ase, aro wholesale dukan te bi single use plastic tu bikri kura dikhi pai ase. Single use plastic tu ban hoishe koishe, kintu Dimapur te tu iman effect nahoi kena ase, aro plastic tu etia tak market te cholai ase. Ahibi ground report sabo reporter Aduna logote. Dimapur New Market te ahi kena yate moikhan dikhi paise ki etu India, sob India te etu plastic ban kura opor te bi etia bi etu single use plastic khan tu chulai kena ja moikhan dikhi pai ase. To etia moikhan ekta wholesale dukan te ahina ase aro apni khan ke dikhai dibo. Yate Dimapur te bi etu dusra states nisna July 1 pra plastic ban tu kuri kena ahi ase. Kintu etia tak moikhan yate Dimapur te etu wholesale dukan te etu straws khan hoile bi single use plastic khan etia bikri kuri kena thaka moikhan dikhi pai ase. To moi cameraman ke olop dikhai dibo koi dibo. Etu ban laga hisab te 25 items etu ban kuri kena ase. Hoile bi etia moikhan dikha nisna etu straw aro etu plastic laga spoon khan bi etia aro etu one use cups khan, etu plastic laga use khan, etu khan sob etia market te etu spoon, one use spoon, etu plastic khan bi etia dukan te chulai kena jai ase. Market te hoile bi, kut kut jaga te hoile bi single use plastic tu etia ban kura opor te bi etia tu jai ase. Aro wholesale dukan te etu single use plastic, specially spoon aro etu straw khan tu etia bi jai ase. Aro kinika hisab te tai khan bi jabole ase, aro DMC khan bi apni khan ke etu kinika laga information di kena ase, olop koi dibi. Etu single ke bi sir information tu di ke ase. Hoile bi alop salop stock te thaka tu ami khan bi ene lump sum para bikai ke khotom kuri di ase. Kile ki etia to production bon hoise. Etu to phalabole bi bostu nohoi. Etu karone ami khan bi kina dam hole bi, ki ki hole bi, etu to fat bikai ke khotom kuri di ase. Etu piche to ani bole nai, pabole bi nai. Hoi. Acha. To sorkar tu yate sob India te etu ban kuribole koi ase. To apni khan ke bi etu information tu poila pra di kena ase. Hoi, to information to already di ke ase. Hole stock to thaka to etia bi market te bishi ase. Etia ami hat te akela nohoi. Market te to eneka dukan to bishi ase. Sob dukan te stock ase. Hole bi sob manu nukai nukai ke to bikai ase. Aine bikai ke etu khotom kora piche te etia to napabo. Kom se kom ek mohina to time to lagibo pura complete kuribole. Hoi. Acha, to DMC tu etu July 1 pra tu etu check kuribo koi ase. To kinika kuribole ase, tai khan check kurise na kura nai? Aro check kurise koile apni khan yate rakhi na thaka tu kinika kuribole ase? Ami khan to etia tak to bishi saman to sabi na, plastic item to 50% to hatai dise. Bikai bikai ke. Alap salap bacha thaka to by chance DMC khan bi ahile bi hatai dibo, kiba fine kurile bi ekta hisab para tai khan ke bi ami khan, etu khan to ki kuribo, morom para ekta to rasta dibi. Ami khan bi etu to side kuri dibo, bikai ke etu piche te na anibo. Production bi bon hoise, pa bi napabo all India te. Etu request ase ami khan para to, businessman. Hole ami khan bi loss to loss hoi ase. Etia to totally fine kuri kena jabi. Hoise koile to old stock bi tai khan nuchulabo to. Use nukurise koile fine ase kuri, use nukurise koile tai khan bi ini philabole olabo to. Age te ami khan 1000 laga note tu nuchulabi koa to rakhi kena loss e hoise to na to totally bon kurise, sob manu chulai kena ini bilaise to. Etu nishina ini etia to use nukuribi totally, inia fine kurise koile use nukuribo to. To inikai kuribi. To apni la bhabna te etu total plastic ban, single use plastic ban tu success hobo na nai? Hobo to. Ami khan pura he kuribole ase. To manu opor te ase to. Ami khan pura paribo koise koile sob paribo to. Etu ase. Etia bi market te manu khan plastic khan bi sob chulai ase. To apni la bhabna tu ki ase? Hoi, market te etia bi sob manu chulai ase. Aro etu tu stop kurile tu ene market te jaina stop kuribi koile bi etu tu success nohobo to. The main thing is manufacture kura te jaina than ke nakurile la, ban kurile la, etu ane koile success hobo. Nohoile etu tu market te kiman mohan jaina checking kurile paribo, kiman din checking kura time te stop kuribo, checking khotom, nakura khotom hoise koile tu aro tahan continue kurile ase. Etu tu we have been trying that from before, success nohoi. Market te tu poila bi try kura nisna, itia bi try kuri ase. This year also they said ban kuro koina. To kunba kunba jaga te tu hoi tahan stop kuri ase buli. I don't think that will go, iman deri tu na jabo niki, because koa nisna checking khotom hoile once again we are going to use, customer khan bi inconvenience khan karne mangi jai. To even the dukandar khan bi ini hoi customer la demand te ba tam bi aro ani de na. Manufacture te tahan stop kuri lage jai na. Itu ase. I think that will be very effective and that's how we can stop. To itya moikhan Hornbill TV khan yate market te ahi kena apni khan ke dikhai dia nisna, yate Dimapur te hoile bi July 1 pra etu single use plastic tu ban kuri kena ahi ase, kintu moikhan itya ground reality yate market te aha tu itya tak bi single use plastic tu chulai kena jai ase, aro etu wholesale dukan te bi etu stock rakhi kena itya tak moikhan etu single use plastic straw hobi, plastic cups hobi, plates hobi, etu itya tak bi market te jai ase. To moikhan dikha nisna bazar te bi etu vegetable vendors khan hoile bi itya tak etu single use plastic polythene khan tu chulai kena itya jai ase. To sorkar tu para tak etu single use plastic tu ban kuri kena moikhan environment nimite etu protect kuribo nimite etu ekta initiative loi kena sob desh te, India te etu sob state te etu plastic use tu July 1 pra ban kuri kena ahi ase. Kintu itya tak etu bhal pra implement kuri kena etu single use plastic tu itya tak control kuri kena market te bon kura la tu iman dikhi pa nai. Alop solop etu 10-20% tu itya tu alop tu single use polythene bags khan bi etu replace kuri kena plastic bag laga replace kuri kena etu paper nohoile bi etu kapra khan laga bi chula bi alop tu dikhi pai ase. Hoile bi iman impact tu dikhi pa nai. Aji second din ase. Aro para tak etu DMC khan bi, concerned authorities khan bi etu para tak etu control kuribole koi ase. Etu opor te moikhan public khan bi ekta concern thaki kena para tak market te jaise koile bi etu nijor laga bag etu dhuri kena market te jaise koile etu ekta steps etu pra bi moikhan plastic pollution tu control kuribo paribo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Haire with camera person Joy for Hornbill TV. Etia karne mani aro sai thakibi Hornbill TV.